Doğal günleri başladı. Bu sefer bilet kazanma yöntemi çok basit. Kirliliğe sıkışmış 3 ışık camlısını kurtararak bilet mum ışıkları alabilirsiniz. Kurtarma yaparken, kanat simgesinin altında emdiğiniz kirlilik miktarı görünecek. Tam dolduğunda kamp ateşi yanında arındırma yapmalısınız. Günde en fazla 5 bilet toplayabilirsiniz. Kurtarma yaparken dikkat, kum solucanları sizden 3 enerji yiyebilir. Enerjiniz 3'ten düşükse kanat kaybedersiniz. Etkinlik 19 Mayıs tarihine kadar devam edecek.